Ever thought you could pick up a new language while watching your favorite shows? With Cranium, we'll break down key Thai phrases and expressions straight from the series. Perfect for beginners and drama fans alike, it's a fun and practical way to learn Thai while immersing yourself in an exciting story. Let's turn your screen time into learning Thai. สบายดีไหม Let's บัว get started. สบายดีไหมบัว Means, how are you, Bua? Or, are you doing well, Bua? สบายดี สบายดี This phrase combines two words to express the idea of being well or fine. สบาย Means, comfortable, relaxed, or at ease. And ดี means, good, fine. ไหม ไหม This is a question particle that turns a statement into a yes-no question. It's super flexible and used all the time in Thai. สบายดีไหมบัว สบายดีไหมบัว ดอกยิปโซ ดอกไม้เล็กๆ ดอกไม้เล็ก Means, small flowers or tiny flowers. ดอกไม้ ดอกไม้ Means flower or flowers. Thai doesn't change the noun itself for plural. Instead, it relies on context, quantifiers, or repetition to indicate plurality. เล็กๆ เล็ก Small, tiny. The repetition of ๆ เล็ก adds emphasis, making it mean very small or tiny. ๆ ดอกไม้เล็กๆ ดอกไม้เล็กๆ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ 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 Means, that represents purity or which conveys purity. ที่ ที่ That, which, where. Acts as a relative pronoun to link the subject with the description or action. สื่อ สื่อ To convey, to communicate. ถึง ถึง To, towards, or regarding. Together. สื่อถึง สื่อถึง Means to convey or to represent. ความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ Means purity or innocence. ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ จริงใจ อ่อนหวาน จริงใจ อ่อนหวาน Means sincerity and tenderness. จริง จริง Real, true, genuine. ใจ ใจ Heart, mind. Together. จริงใจ Conveys sincerity or genuineness, often referring to being honest or heartfelt. อ่อน อ่อน Soft, gentle, tender. หวาน หวาน Sweet. Together. อ่อนหวาน Describe someone or something as being both tender and sweet in character or manner. จริงใจ อ่อนหวาน จริงใจ อ่อนหวาน เขาว่ากันว่า เขาว่ากันว่า Means, it is believed that. Or it is said that. เขา เขา Informal way of saying they or someone. Can also mean he, she, depending on the context. ว่า ว่า That or say. Used to introduce a reported statement, like saying what someone else has said or thinks. กัน กัน Together, collectively, or reflexively. In this phrase, it adds a sense of generality, implying that people as a group, or everyone is saying it. ว่า Repeated here for emphasis, signaling that what follows is the actual content of the statement. It works as that in English to introduce a thought or a belief. เขาว่ากันว่า เขาว่ากันว่า เราสัญญานะ เราสัญญานะ Means, I promise. เรา
เรา primarily translates to we or us. However, its usage is nuanced and varies based on context and the relationship between speakers. In informal or intimate settings, it can also mean I or me, especially among close friends or peers. This usage conveys familiarity and closeness. Additionally, less commonly, it can be used to address someone of lower status or younger age, implying you. This usage often conveys a sense of superiority or authority. สัญญา สัญญา To promise or promise. It indicates making a commitment or assurance. นะ นะ A particle used to soften the statement, making it more persuasive or gentle. It adds a sense of earnestness or politeness. เราสัญญานะ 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 ว่าบัวจะเป็นรักแรก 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 Means that you will be the first love. ว่า ว่า Here, it introduces a statement or idea, like that in English. จะ จะ Will indicates something that is going to happen. เป็น เป็น To be, used to describe a state or identity. รัก รัก Means love, refers to affection or romantic love in this context. แรก แรก Means first, describes love as the first one. ว่าบัวจะเป็นรักแรก ว่าบัวจะเป็นรักแรก และรักเดียวของเราตลอดไป และรักเดียวของเราตลอดไป Means and my only love forever. และ และ And connects this statement to the previous one. รักเดียว รักเดียว Means only love. ของ ของ Of or belonging to. ของเรา ของเรา Means of mine or my. ตลอดไป ตลอดไป Means forever or for all time. Indicates eternal commitment or lasting love. และรักเดียวของเราตลอดไป และรักเดียวของเราตลอดไป เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ Means let's break up. เรา เรา We, us, or sometimes I in informal contexts. เลิก เลิก To stop, to quit, or to end. In this sentence, specifically means to break up or end a romantic relationship. กัน กัน Together, or each other. In this sentence, indicates that the action involves both parties, making it mutual. เธอ เธอ This particle softens a suggestion, request, or command. It's used to gently urge someone to take action without being too forceful or demanding. In English, it can be translated as you'd better, why don't you, go ahead and or let's, depending on the context. It implies a sense of encouragement, and sometimes the reason behind the urging is implied or stated. When กัน is added before. เธอ It turns the phrase into a polite and inclusive suggestion, inviting someone to do something together. This combination is commonly used in daily Thai conversations for cooperative actions. For example, ไปกันเถอะ means let's go. เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ Means still not dead yet, or more naturally, are you still alive? ยัง ยัง Means still or yet. In this sentence, implies continuity, asking if the person remains alive. ไม่ ไม่
means not or no, negates the action of dying, meaning not dead. ตาย ตาย To die or to be dead. Used in both literal and figurative senses to refer to death or something ending. อีก อีก Again, once more, or still. Often indicates repetition or continuation of something. In this sentence, emphasizes disbelief as if the person expected the situation, being alive, to change. หรอ หรอ It is an informal question particle commonly used in spoken Thai to express surprise, doubt, or to seek confirmation. It's typically placed at the end of a sentence to turn a statement into a question. In this sentence, adds disbelief or surprise, like asking really or huh. ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอคิดถึงอะดิคิดถึงอะดิ Means, you miss me, don't you? คิดถึง คิดถึง Means, to miss or to think of someone or something fondly. คิดถึงอดีต อดีต A particle used when stating something that is obvious or implied from the context. Often used to emphasize certainty or to gently challenge the listener, similar to don't you or huh in English. คิดถึงอะดิคิดถึงอะดิงั้นก็ไปตายซะงั้นก็ไปตายซะ Means, then go to hell, or then just go die. งั้น งั้น Means, then in that case or if so. In this sentence, it responds to the previous remark, suggesting an action based on it. ก็ ก็ Means, then or so. Often used for emphasis or to connect thoughts naturally. ไป ไป In this sentence, it means go as in telling someone to go away or do something. ตาย ตาย To die or to be dead. Used figuratively as an insult, meaning drop dead or go to hell. ซะ ซะ A particle that implies urgency or a sense of completion, similar to saying just or right now. งั้นก็ไปตายซะงั้นก็ไปตายซะว่ายังโกรธเราอยู่เหรอว่ายังโกรธเราอยู่เหรอ Means, Bua, are you still mad at me? ยัง ยัง Means, still or yet. In this sentence, suggests that the speaker is asking if the anger is still present. โกรธ โกรธ Means, to be angry or mad. เรา เรา In this sentence, used as me, meaning the speaker is referring to themselves. อยู่ อยู่ It is a versatile Thai word that can mean to be indicating existence or presence, to live, referring to residing somewhere. Still, when used with other verbs, indicating a continuing action or state. In this sentence, it emphasizes the ongoing nature of the anger. หรอ หรอ A question particle used to seek confirmation, similar to right or is that so? In this sentence, softens the question, making it more conversational and natural. ว่ายังโกรธเราอยู่เหรอว่ายังโกรธเราอยู่เหรอไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียดไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียด Means, I'm not mad. I just hate you. ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธ Means, I'm not angry. ตอนนี้ ตอนนี้ Means, right now or at this moment. มัน มัน Means, it or this. Refers to the situation or feelings being discussed. เหลือ เหลือ
means left or remaining. แต่ Means only or just. เกลียด Means to hate or hatred. The speaker is saying that their feelings have shifted from anger to hatred. ไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียดไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียดเราคิดถึงเธอนะเราคิดถึงเธอนะ Means I miss you. เรา Here it means I. คิดถึง To miss. เธอ Here it means you in a casual and friendly way. It can also mean she in some cases. Often used in relationships, casual conversations, and songs to express warmth and affection. เราคิดถึงเธอนะเราคิดถึงเธอนะหูบ้าอะไรหูบ้าอะไร This is an informal expression used to question someone's irrational or unexpected behavior. It can be translated to English as, "What the hell is wrong with you?" or "Are you crazy?" The term บ้า means crazy or insane, and when combined with อะไร meaning what, it forms a phrase that challenges someone's sanity or actions. This expression is similar to English phrases like, "Are you crazy?" or "What the heck are you doing?" It's important to use this phrase cautiously, as it can be considered rude or confrontational in certain contexts. หูบ้าอะไร Thanks for watching. See you in the next one. Bye.